Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó zǎnzǎn. Égbé nyí tɛnígbe, azǎn 3gɔ́ ɖo liasun ɔ́ mɛ. Hwɛ mɛ e nyí Bélier, bó ɖó asú alǒ bó ɖó asi ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ Jupiter ɔ́, é ná hɛn ta ɖagbe wá nú mi bɔ nǔkíko ná tíin ɖo hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ cóbɔ a nǎ mɔ mɛ e ná nyí asú nú we ɔ́ ó, amɔ̌ xomɛsin kpɛɖé ka ná nɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn kɔn. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Bélier ɔ́ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo nǔ gěgé ná sɔ́ ɖó alɔ mɛ nú mɛ wɛ. Nǔ gěgé ná gosín famille mɛ bɔ mɛ jɛ́n ná ɖɔ dandan. Nǔ gěgé ná tíin ná nyí héritage sín nǔ bɔ mɛ jɛ́n ná ɖɔ dandan. Mǐ ka ná ɖɔ mɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ nyí sport bɔ è nǎ kán zun kpɛɖé wɛ ɔ́, é wa ɖagbe nú mɛ bɔ è hɛn ɔ́ è nǎ bló nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖo gbadanu din. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Bélier lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɖɔ jí ɖó mi ma ó mɔ ɖɔ émí ó ɖó ɖuɖéjí ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ó, mi ní lɛ́ vɔ́ dó gǎn gɔ́ ná ɖó nukɔn yi ɔ́, é tíin nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 34. Mi mɛ e nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Mǐ mɔ xomɛsin ɖěbǔ nú mi ǎ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ná ba bó ná bló ɖó kpɔ́, bɔ é ná zɔ́n nukɔn e ná tíin ɖo hwɛndo mitɔn mɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí é kún sɔ́ linlin mɛ ó. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète énɛ́ é ɖo ta ɖagbe ná hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ wɛ, ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din é ɖo Capricorne sín xwé gbe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe ǎ. A nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ ka wá azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ cí te ɖó hwɛɖée wú tawun ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé, bónú azɔ̌ ɔ́ ní lí dǒ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 29. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è ní ma hɔn nú nɔ̌lɔ yětɔn ó, azɔ̌ e nyí yětɔn è ma hɔn ná ó, mɛ ɖokpó ɖokpó ní wa azɔ̌ tɔn. Papa ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ lě lě ɔ́, émí ɔ́ nɔ kpé nukún ɖé wú ɖo vǐ lɛ́ɛ gɔ́n. Nǔ mɔ̌kɔtɔn ná zɔ́n bɔ fífá ná nɔ hwɛndo towe mɛ. A ma ka ɖó asú alǒ a ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ ní tunwun ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ có a kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Ní akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́, a nǎ mɔ égbé dandandan, a nǎ mɔ akwɛ́ towe ɔ́ égbé ján wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé wɛ wǔvɛ́ ɔ́ ná ɖe nú we bɔ a ma nyɔ́ bló ǎ, nǔ e a ma ná sɔ́ akwɛ́ ɖaxó xɔ ná, a nǎ yi sɔ́ xɔ ná. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́, bó ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, hwɛ mɛ e nyí Gémeaux ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó bɔ a ma ɖó azɔ̌ ɖé ɖo alɔ mɛ ǎ, alǒ azɔ̌ gblé nú we bɔ a lɛ̌ lɛ́ sín hweɖénu bó ma mɔ azɔ̌ ǎ, è ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn é kún sɔ́ linlin mɛ din cóbó ná fó ó. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 33. Mi mɛ e nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin bɔ kɔndókpɔ́ ná tíin, bɔ nǔkíko ná sukpɔ́ ɖo fínɛ́. Hwɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ ma ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ lɛ́ɛ mɛ din mɛ e ná nyí asú nú we alǒ mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún sɔ́ linlin mɛ có a mɔ ɖo avivɔsun ɔ́ mɛ ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tunwun ɖɔ nǔ e ná nyí nǔ bó ná dó tagba nú yě kpɛɖé ɖo lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ nyí ɖɔ jí ɖó nǔ kɛ́ncɛ́nkɛ́ncɛ́n, azɔn kɛ́ncɛ́nkɛ́ncɛ́n ɖé lɛ́ɛ ná tagba dó nú yě, bɔ yě jɛ su gbɛtɔ́ lě ɖě ná yi dotóxwé, è nǎ ɖɔ jí ɖó éeǒ, é kún besoin bɔ émí ná yi dotóxwé nú émí ó. Azɔn ɖěbǔ ɖěbǔ nyí émí ɔ́ ǎ. Hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó wlí bo nú hwɛɖée bónú wlǐ d'é mɛ ní ba jǒnɔ we. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Cancer ɖokpó ɔ́ bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ é ná syɛ́n dó we kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖó mǐ ɖo ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó sun élɔ́ é ná syɛ́n dó mi. Hǔn parfum Salomon de Genève wɛ a nǎ zán bɔ ta ɖagbe ná tíin nú we. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ ván kan tawun bó wlí bo nú azɔ̌ towe ɖě a nɔ wlí bo ná gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe wa nú asú kpó asi kpó wɛ bɔ kɔndókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ mɛ ɖě a nǎ mɔ bɔ towe ná jɛ étɔn jí ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn é kún sɔ́ linlin mɛ có a nǎ mɔ kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn ó. Cóbó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Lion ɔ́, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɖɔ jí hwɛ ní lɛ́ vɔ́ sin ganɖɔkɛn towe ganjí, hwɛ ní lɛ́ wlí akpo towe ganjí, má ma planète e ylɔ́ ɖɔ planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nɔ dɔn mɛ ɖó nǔ gěgé mɛ wɛ, bɔ planète énɛ́ din ganxixo mɛ mǐ ɖo xó ɖɔ wɛ din ɔ́, é ko ɖo Lion sín xwé gbe jínjɔ́n wɛ tawun, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ná wá, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n xomɛsin gěgé ná wá. Có hwɛ mɛ ɖo Lion nyí ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ hwɛ ní lɛ́ vɔ́ ván kan tawun ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖuɖéjí ná tíin nú émí, émí ɖésú wɛ ná sín. Wěkwín a ka ná zán wɛ 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin kɔndókpɔ́ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ có a nǎ kpé mɛ ɖagbe mɔ̌kɔtɔn ɖé ó. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ mɛ bɛ́ ɔ́, Akwɛ́ sín akpáxwé ɖě ná syɛ́n nú we gbɔn, ɖě ná vɛ́ wǔ nú we gbɔn, nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, Mawu gbɛɖótɔ́ ná dó alɔ towe mɛ bɔ a kún ná ɖó wǔvɛ́ ɖé dín ɖo égbé sín azǎn gbe tlala ɖo égbé nyí 3. A nǎ tunwun ɖɔ jí ní ayǐkúngban ɖé wɛ è jlǎ we, xɔ ɖé wɛ è jlǎ we, nǔ ɖé wɛ è jlǎ we ɖo ayǐkúngban sín akpáxwé ɔ́, a bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ɔ́, é kún ná nylá nú we ɖěbǔ ó. Un ka ná ɖɔ nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó, è nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó, égbé din ɔ́, lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé, è nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mɔ̌ jɛ́n azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, è nǐ wlí bo nú azɔ̌ yětɔn bó lɛ́ vɔ́ ván kan ɖ'é wú. Wěkwín e è nǎ zán wɛ nyí wěkwín 24gɔ́ ɔ́, 24, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Vierge lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ e ɖo nǔdágan yí wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó, mǐ mɔ ɖɔ kɔnɖókpɔ́ ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin tawun, bɔ è nǎ bló nǔ gěgé ɖó kpɔ́, bɔ nukɔn ná tíin ná. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ bó nyí célibataire ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖɔ hwɛ ní ɖó jiɖiɖe, bó ɖɔ jí kún sɔ́ lǐlí mɛ cóbɔ mɛ e ná nyí asú nú we, mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, é ná tɔ́n ta ó. Bó ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó gbɔjɛ́ kpɛɖé, afɔ́nján wɛ é ná lɛ́ wa ɖagbe nú we ɖo agbaza mɛ. Có a ka ná vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jí linlin mitɔn lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa bɔ nǔ e mi lɛ́n bó já bló ɔ́, mi ná lɛ́ bló bó ná lɛ́ vɔ́ dín zɛ wú. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 19gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí hɔnkéklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ɖe, awǎjijɛ ɖe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́, a nǎ jɛ ami mɔ gbé jɛ́n, é kún sɔ́ nyí linlin mɛ ó, cóbɔ a ka ná kpé mɛ mɔ̌kɔtɔn, wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú we. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, hudó kpɛɖé ná ɖe nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Ɖó étɛ́wútu? Ɖó a mɔ ɖɔ jí ɖó sun élɔ́, mǐ ko ɖɔ jí sun ɔ́ ná syɛ́n dó we kpɛɖé. Hǔn parfum Salomon de Genève ɔ́, hwɛ mɛ nyí Scorpion ma gɔn ma zán ɖo semaine élɔ́ mɛ káká có ní semaine ɔ́ ní fífótɔ́ ó. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖɔ jí ɖó mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná wlí bo nú miɖée, bɔ linlin mitɔn lɛ́ɛ mi ka ná tunwun ɖɔ é kún ná nyí linlin bɔ è nǎ ɖó te ó. Mi ɖɔ ɖě ɔ́, mɛ bǐ xwíí ná se xá, é kún nyí ɖɔ ɖě è nɔ ɖiɖɔ kpowun bɔ è nɔ ɖó te mɔ̌ wɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Scorpion lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖó linlin ɖagbe ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ nukɔn ná tíin. Sagittaire sín côté ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn e ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, bó ná ɖɔ yě ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, è nǎ mɔ ɖɔ jí mɛ e ná nyí asú nú yě alo mɛ e ná nyí asi nú yě kún sɔ́ linlin mɛ có è nǎ mɔ ó. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú hwɛ mɛ e ɖó asú alo hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, xomɛsin kpɛɖé ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, ɖó gbe ma byɔ́ asú mɛtɔn bó ná byɔ́ toxo mɛ ɔ́, é kún nyɔ́ ó. Mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ e nyí Sagittaire ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, a hɛn a nǎ ko nǔ kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe ɖó é ná kpɔ́n te nú we fiin ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Bónú wǔvɛ́ ɖěbǔ ka tlɛ ɖe, tagba ɖěbǔ ɖe ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, a kún ná xo sun wú cóbó ná bló ó. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí planète e nyí Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é lɛ́ vɔ́ ɖagbe wa nú hwɛ mɛ nyí Sagittaire wɛ. Sagittaire ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ yě ɖɔ jí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è nǐ bó tunwun ɖɔ jí ɖó linlin yětɔn lɛ́ɛ gěgé tíin bɔ è ɖo finfin wɛ. Linlin yětɔn lɛ́ɛ gěgé tíin bɔ è ɖo titriché wɛ, hǔn è ja bló nǔɖé hǔn è nǐ yá wǔ bló cóbónú ganmɛ ní yi. Wěkwín e è ka ná zán wɛ nyí wěkwín 13gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ kɔnɖókpɔ́ ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, bónú awǎjijɛ ka ná ɖe ɔ́, hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́ ní sukpɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tíin nú hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ. Mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖě kún ka ɖo ayi mɛ nú we din ó. Nɛ̌ a blǒ gbɔn nukɔn ná tíin nú we ɔ́ ní kpɔ́n a ɖe. Bó ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Capricorne ɖokpó ɔ́ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́ jɛ́n mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Capricorne ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó a tlɛ já réagir, a ja fɔ́n gǔdo ɖě wú ɔ́, é kún nyí gǔfínfɔ́n kpó zǐngídi kpó ɔ́ wɛ, ní ɖɔ xó towe lɛ́ɛ bǐ xwíí dɛ̌dɛ̌. Ná zɔ́n bɔ nukɔn ná tíin ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e nyí Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó wǎnyíyí ná nɔ towe, alo mɛ kpó hwɛ kpó ɖo kpɔ́ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú we gɔ́ ná. Có hwɛ mɛ ka nyí célibataire ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è ɖɔ ganxixo élɔ́ mɛ din é ɖo nyɔ̌ nú mi wɛ tawun, bɔ mɛ e ná nyí asú mi alo mɛ e ná nyí asi mi ɔ́, mi ná ɖibla nyí mɛ mɔ̌kɔtɔn kpétɔ́. É ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, ta ɖagbe tíin nú we ɖo sun élɔ́ mɛ. Bó bɛ́ din, bɔ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě kún ja tagba dó nú we gbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. Akwɛ́ kpɛ a mɔ bó ná zán, a nǎ nyí mimɔtɔ́ dɔ̌dɔ́ jɛ́n wɛ nú Verseau lɛ́ɛ nɛ́. Verseau ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ yě kpowun ɖɔ jí ɖó ényí azɔ̌ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé tíin bɔ è bló, nǔ gěgé tíin bɔ è nǎ lɛ́ vɔ́ bló, nǔ gěgé tíin lɛ́ vɔ́ kpo bɔ è ja lɛ́ vɔ́ bló. Hǔn nukɔn ná tíin yě ganjí ɖ'é jí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 13gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví bó ɖo gbe ce se wɛ din lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ɖo ɖagbe wa nú nɔví mǐtɔn e nyí Poisson lɛ́ɛ wɛ. Bɔ Poisson lɛ́ɛ ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó è nǐ tunwun ɖɔ nǔ ɖokpó ɖě è ka ná bló bó ná dɔn fífá hwɛndo yětɔn mɛ ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ jí è nǐ jó xomɛsin dó bó ka gɔn nǔ hwlá dó mɛɖé. È ma hwlá nǔ dó mɛɖé ǎ, nukɔn ná tíin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́ ɖé bɔ awǎjijɛ ɖé bɔ fífá ɖé nú mi. Nukɔnyiyi ná tín nú we ɖo fínɛ́ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó mɛ e kpó hwɛ kpó ko nyí xɔ́ntɔn ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn sín nǔ wɛ ná jɛ towe jijɛ jí bɔ a nǎ jɛ wǎn yí nú mɛ ɔ́ jí, alo éyɛ́ sɔ́ ná jɛ wǎn yí nú we jí. Planète e ka ɖɔ Saturne, planète e nɔ ná mɛ lanmɛsyɛ́n hunsin ɖagbe ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ ɖɔ jí ɖó è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó yi nǔ mɔ̌kɔtɔn, bó tunwun ɖɔ jí ɖó ɖagbe hɛn ná hun nú mɛ ɖo fínɛ́, nǔgbó ka wɛ. Có mǐ ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ hwɛ mɛ nyí Poisson kpɔ́n bó ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́zínzán towe gidigidi ɔ́, a nǐ ɖe kpo, bó ma é ná vɛ́ wǔ nú we ɖo gbadanu. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Poisson ɖɔ jí ɖó ényí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ tlɛ ɖe ɔ́, planète e nyí Jupiter é ná dó alɔ we bɔ wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn é kún ná syɛ́n dó we dín ó, bɔ a nǎ ɖó ɖuɖéjí. Dah Mehou Rabbi Tan é dó gbe nú ɖokpó ɖokpó mitɔn, bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín hlɔ̌nhlɔ́n ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.